Çocuklarda en sık horlama sebebi net olarak geniz eti ve sonrasında da bademcik büyümesidir. En sık nedeni budur çocuklarda. Tabii ki kilo horlamayı kolaylaştıran faktörlerden bir tanesi. Özellikle kilo aldıkça dokularda yağ birikimi artıyor ve dolayısıyla alanlar daralıyor. Daralan alandan da geçen hava ses çıkarıyor. Ama çocuklarda en büyük neden geniz eti ve bademcik büyümesidir.